Saya akan membacakan sebuah puisi yang saya yakin memang agak bersesuaian lah, khususnya untuk kaum wanita. Sebelum itu saya nak tahu istri saya mana duduknya. Memang tak boleh lari pun. Bismillahirrahmanirrahim. Lidah ibu. Bercakap kita kepada ibu, kening yang lembut, rahsia sopan, lidah khazanah, tangan yang mesra, di sisi hati bersedia dalam segala peristiwa, dalam pribadi wajah. Dan diri ibu sentiasa di sisi kita, anak yang sengaja perajuk, harta sedang menjadi, rindu sentiasa tak berhema, ibu tangis yang ketawa. Dan diri ibu memang sedia di sisi kita dalam derita, dalam bahagia, siang malam, dalam apa saja. Atau kita dalam dakapannya tercelik atau terlena, kasih tiada batasnya. Memang ibu sering menyalakan pohon, bermimpi rimba, membanding daun menjentik semalu agar kita dapat kagum selalu. Dan kita memang sebahagiannya melonjak, setengahnya bersorak, berlari lincah di bawah mega, pohon-pohon yang dialih antaranya, merubah napas dan wajah rindu, sempat dikuyupi gerimis, akrabi menjadi teman, wajah ibu yang sesyahdu dan terlalu aman. Dan kita hidup dalam buananya, harum di leher hingga ke tumit, napas yang bersih, bertanya, berhujah, menduga lebih-lebih. Dan kita cepat memimpin adik, menunjuk langit terlalu cantik ketika unggas merentasnya, menyaksi rimbun daun terayun-ayun merangsang mimpi yang sungguh santun. Ibu selalu diingatkannya sesuatu yang terlupa. Masa kini, apalagi sejarah. Lupa diri, apalagi maruah. Disitulah berahsia sopan lidah khazanah, di atas busuk-busuk pohon yang teralih, rimba muda yang dibentuk perih. Sedang dalam gerimis senja setelah beberapa dekad merdeka, depan kita terongkik semua arti kebahagiaan bangsa. Terperanjat ibu tiba-tiba luruh kenanga di sisi tumitnya. Matanya berlana, jari dan keningnya agak sega, mula terkejut, tergugah, penuh sedar dalam luka rahasia. Ya, tapi dengan bibir jujur masih berkias ibu menegur kemerdekaan tanah yang kepal. Benih segar terlalu menjadi, udara ranum mengharum diri, jantung dan semangat tanah air ini. Dan kemerdekaan, mata anak bening yang tajam, suara jujur yakin yang tulen, kasih jernih ke dasar samudera, hak tuin kita sesudah terjajah, merdeka kini masih terduga. Dan kita bertambah tinggi menyaingi puncak pohon rimba dan ranum dewasa oleh peluknya, wani yang khusyuk, damai, akrab dan tulus. Dan kita berebut-rebut menjamah rambut ibu, seberkas yang putih terjurai tersisih,
kita menjadi terlalu terhibur, terdidik, termanja, dan terkadang terlupa. Kita tenung mata ibu, tasik kasih alat baru, rambutnya yang seberkas putih memagari dahi yang terlampau letih, dan dengan lidah khazanah, jujur bibir, langgam syair, ibu mentafsir. Sejak jebak buta setia, tua setia buta, sejak wira jati susut dan dayang semakin kalut, kemerdekaan syahdu seikhlas dulu, percayalah sering disanggah pencongak papa, kini mewah, juga disergap pewaris harta enggan bahagia bersama. Kemerdekaan bangsa harus bermula semula dari marwah yang kudus, Melayu, capal di kaki, tanjak di kepala, dan santun seindah, setulus, sehikmah, wajar mewaraskan semua. Bersendi peta tulim dari mengucap syahadah kepada membaca talqin, beriman, takwa, dan alim. Kemerdekaan, sejarah menghakis Al-Uzza, merangkumi Setia Khadijah dan kasih Aisyah, merasa resah hijrah ke Madinah, mendengar sok megah di Badar dan di Uhud, rintih yang liar menghayat kudus insaf di pusara Nabi, menyaksi Abu Bakar yang makan berbincang dan Umar yang cerdas berimban. Di tengah muhajirin dan ansar, di antara musyrikin Quraisy yang kasar dan Yahudi Kainuka yang sasar. Dan kita kini diserang biru dalam halaman basah. Kita bertengkar hal-hal yang samar, terkandus dalam kamus, cepat tersiram jawaban jenaka, memungkinkan kita percaya dan ketawa, mewajibkan segala telus mulia, dan membolehkan kita menjadi pelangi atau jerit petir di saat sunyi, atau buku catatan tanpa pelita sudah pun lama terburai di bawah meja. Kepada ibu tangis kita, meresap pikir dan rasanya, dan senyumnya bantal berenda yang mesra. Dan kita bekejar celah-celah kerusi meja dan almari, terkadang terhantuk tingkah, biasanya tersepak kita karena terlalu mengidam yang hebat-hebat. Dan kini ketika lebih dewasa, dalam pusaran samudera hikmah, kita ternampak dan terdengar semula pantun saling bertingkah, tasik kasih dari alat pertama, dari jujurnya bibir ibu, sejarah terbuka dari hati, makin bertanya dengan hemah lidah, karena amat dipercaya kata-kata lebih bermakna, jujur ibadah selain kerja demi bangsa, ia lebih bermakna. Dan kemerdekaan, tanah yang dikepal, keluarga segar terlalu menjadi pohon-pohon di alih rimba muda yang terbentuk perih. Maka lupus arti yang diperjuangkan jika yang disemai hanya benih kata tanpa kejujuran, kebenaran, dan roh di dalamnya. Tangis kita masih kepada ibu, senyumnya kini permaidani dan kelambu yang baru. Dan walau hati berubah, beralih-alih, tanda tercalar indikasi, kita kebas kaki, luka hati, seperti masih juga tersepak kita di kayat yang mula malam, masih juga sempena merasa tinggi menyaingi puncak pohon rimba.
kadang dalam khayal berlari-lari di atasnya. Makanya kita menangis, mungkin cepat ketawa, dirangsang bangkit menari lenggang yang asli, dengan rentak dan gerak teka-teki, tapi gagal hasrat dari alat pertama, cekal hajat bagi alat kedua. Lalu kita berbisik kepada ibu, kening yang lembut, ibu, kamus pribadi yang terbuka. Kita jangan sekali-kali atau sekali lagi menjadi pembaca yang hampa.